Minister jongsi, anke minister ke recho lake. HAD minister ke hill area recho lo lake. Anke hill area recho puta ajahak atum kematha. CEM si ingtangnei hedi. Nanglitum cheporhe thutha hala Sixth Schedule, paragraph 1, sub clause 2 along porhe thutha. Hala C, D, E, F along. Hala dak kipu. Karbi Anglong pi bihek ta un, pethetan ta un. Than ponchet ta un, ha akaprek aphan, echet ke ha akaprek a-district along pidet ta un. Commission senglote pu. Non ke commission ta sengthu-etlo. Kalyan Chakraborty si commission a-chairman non. Ante, halabangso a-report ketok along HAD minister si ha kejut ketokdunji hadak. CEM le ketokji kali. Lapotsi CEM le arecho kali non ke. Labangso a-Sixth Schedule 1995 aningkan si lake lar. Hala dak ketok do. 1995 aningkan si kelar. Lapen halabangso ahut, 1995 kelar ahut, Governor of Assam pu ketok nangji adim, Assam government pu petokdetlo. Assam government pulote lake Chief Minister lo, lapen HAD minister lo. Ante, non HAD minister, Krishnendu Pal si abinong ke arecho, Karbi Anglong ke. Jongsi arecho, jongsi Bongo Sena pulo tangte, adet ke ne Bongo Bhumi lo ke ante, kopi apotsi Karbi atum chinine det ra aning karong, ajahak atum ke hor kejun, ok kecho hangjo titi. Kopi apotlo, adet kevir tangdet le. Kopi apotsi ketherak redet. Kopi apotsi aning kejangjejedetlo ante. Kopi apotsi kethur thedetlo. Manghu meme. Lasi mo aphi ta nelitum APHLC aphan thurdun, APHLC atum thurthe te mo aphi ke nelitum aphan nangpuji. APHLC atum ta thekser pusi pute nangdodun klip. Halabangso ahut pusi puji. Non pupedetji mene. Ningkan 50 aphi puji. Ningkan 100 aphi puji lang. Ajongsi a-Karbi dobom lang pu ante. Jerso ke doi lang. Jerso ke doji ahoklo. 10% bak ke doji halabangso ahut. Bang pharo angbong bang kep bak ke Karbi doji lang. Anke halatum ke puji pi apotlo. Halabangso ahut J.I. Kathar ta dotang ho. Halabangso ahut Sarkiri Rongphar ta dotang ho. Halabangso ahut Bikram Hanse ta dotang ho. Halabangso ahut Rajesh Tisso ta dotang ho. Halabangso ahut anut kaprek kaprek ta dotang ho. Seta halatum thangta ningjedundedet pu ilitum aphan nangpuji. Lasi non nelitum kachini, chinidet apotsi Karbi atum aphan kethan labangso demonstration kedo. Lapen ilitum MLA thekthedetlo mene, thangta thekthedetlo. Minister kemanji a-ot avedetlo mene. Seta nelitum memorandum Prime Minister aphan kipi. Je itum a-MLA aphan inut le inut aphansi HAD minister pivek nangji pu nelitum kipu.